إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou aprann ansam konsernan tafsir de soura Al-Ghashiyah. Alor, sa nom de sa soura la mem, li enn nom ki fer nou gagn per, dan lesans ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn konsernan enn parmi bann evennman ki pou pran plas le zour di Qiyama. Akoz samem ki Al-Ghashiyah, li konsidere parmi bann nom de Yawmul Qiyama, e se enn kiksoz ki pou pran plas, se Allah subhanahu wa ta'ala, sa zour la, li pou kouver bann kreatir, swa par bann pinision, swa par bann zwisans. Alor, ena de fason ki bann dimoun pou kouver le zour di Qiyama. Alor, Al-Ghashiyah, dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn apersi de toulede fason kouma li pou kouver bann dimoun avek bann pinision e kouma li pou kouver bann dimoun avek bann zwisans. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa soura la, li finn koumans avek bann ki gagn pinision an premie. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan bann ki li vers so faver. Kouma nou dir a plizier repriz ki Allah subhanahu wa ta'ala, bien souvan defwa, li koz le de pou ki enn dimoun li viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala ant lafreyer e lespwar. Setadir nou gagn lespwar lor bann rekonpans e nou gagn lafreyer de pinision Allah subhanahu wa ta'ala, e sa, li ed enn dimoun pou li mars lor semin drwat. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa soura la, li koumans par هل أتاك حديث الغاشية. Eski to finn gagn resi de Al-Ghashiyah, sa kiksoz ki kouver partou la? Alor, Al-Ghashiyah, se seki pou explike par devan, me Allah subhanahu wa ta'ala pe adres a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an premie. Answit, tou bann ki sa mesaz la pou vinn ver zot. Parski dan Koran, ena plizier bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn adres Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e par sa nou fini kone eski sa ladres la, li zis pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien li pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e so oummat. Alor, dan sa sirkonstans isi la, li kler ki sa, li konsern Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li osi konsern so oummat. Me par exanp, dan soura Ash-Sharh, ألم نشرح لك صدرك, eski nou pa finn ouver to lestoma? Alor sa, pena dout ki li konsern zis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa konsern oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn ouver personn nou leker. Alor sa, se enn prev ki montre ki sa ayat laba la pe koz pou li tousel. Me isi, pena dout ki nou tou, nou konserne par sa resi la, se bann kiksoz ki pou pran plas le zour di Qiyama. Allah dir, وجوه يومئذ خاشعة. Alor, sa zour la, pou ena bann figir ki pou imilie. Setadir, zot pou dan imiliasion par seki zot pou sibir. Alor, bann pinision ki pou ena lor zot sa zour la, pou fer figir paret imilie, e normalman, dan fizionomi enn dimoun, nou fini konn eski sa dimoun la, li dan bien oubien li dan problem. Alor, lor later mem, ou kapav fini trouv enn dimoun, kan ou trouv figir li tipti, tipti, koumsa ou fini konn ena problem lor li. Me kan ou trouv enn dimoun, mashallah, be, an sourian, alor la ou fini konn enn bon zafer, enn bon nouvel kot li. Alor, le zour di Qiyama, pena dout ki sa, li pou pli aparan ankor ki fer. Parski sa zour la, pou ena enn kalite imiliasion ki zame finn ena enn imiliasion parey ankor. Se pli gran imiliasion ki kapav existe sa. Le zour di Qiyama, bann dimoun ki pou merit pinision Allah subhanahu wa ta'ala, pena pli gran imiliasion ki sa. Alor, sa, zot figir pou imilie, malgre ki antie zot lekor pou imilie. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz figir, parski sa se plas ki nou fini trouv reaksion de sa dimoun la. Amilatun nasiba. Alor, li pou fer bann travay dir ki li pou fatige. Alor, sa se bann travay ki pe koz bann dimoun ki pou rant dan dife lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot mont bann plas bien ot e pou fer zot ris bann gro gro feray. Alor, tou sa se bann travay ki bann dimoun pou bizin fer dan lanfer, kouma enn pinision lor zot. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe atir latansion ki dan lanfer, bann abitan lanfer, zot pou fer bann travay dir. Alor, ena sertin bann mufassir ki finn interpret sa ayat la par bann aksion ki bann dimoun finn fer lor later, ki zot fatige ar sa, e ki pa pou ena okenn rezilta lezour di Qiyama, pa pou gagn okenn bon rezilta. Par exanp, bann dimoun ki pe ador bann lezot apar Allah, mem ki kantite sakrifis zot fer, oubien zot pe fer bann ibadat ot ki seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, alor pena dout ki sa bann bida ki bann dimoun fer, bann shirk ki bann dimoun fer, alor zot fatig zot pou nanye, oubien mem bann pese ki bann dimoun fer, zot fatig zot pou nanye, e ki lezour di Qiyama pa pou gagn nanye. Alor, ena bann oulama, zot dir ki se bann aksion ki dimoun fatige lor later e ki dan axirat li pa pou gagn nanye. Me kan nou get sa ayat la, plas ki li sitie, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lezour di Qiyama e pe koz bann pinision lezour di Qiyama. Alor, bann oulama zot dir ki bann ki finn fer tafsir de sa ayat la konsernan bann travay ki bann dimoun pou fer dan dife lanfer e zot pou fatige plis ankor, kouma enn pinision lor zot, enn fatig lor zot dan lanfer, alor sa parol la li pli for. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Tasla naran hamiya." Alor, pou bril zot dan enn dife ki bien ardan, ki bien for. Alor, dife ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe koze la, pena dout se dife ki li finn prepare pou bann abitan lanfer, ki li 70 fwa pli for ki dife ki ena lor later. E pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, lezour di Qiyama, sa dife ki li finn prepare la, enn dife ki personn napa pou kapav tini. Si dife ki ena lor later, ki li enn 70em, pa kapav tini, imazine kan pou ogmant so intansite, pena dout personn pa pou kapav retenir. Tousala se pou fer nou konpran gravite de bann pinision, intansite de bann pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve lezour di Qiyama, pou ki personn parmi nou napa al brile ladan. E pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa soura Al-Ghashiya, pe montre ki dife la pou bril antie zot lekor. Savedir antie lekor de sa dimoun la, dife la pou kouver li net. Tusqa min aynin aniya. Allah subhanahu wa ta'ala la, li pe koz konsernan bann lezot pinision ki pou azoute lor la, dan lanfer, avek so lafime nwar ki pou fer zot sifoke, pou fer zot pa pou kapav respire. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ler la, so saler finn ogmante, savedir zot pou gagn swaf boukou. Alor, pou fer zot, pou donn zot bwar, pa kan zot, zot anvi sa osi, me kan Allah subhanahu wa ta'ala pou le, pa pou refrwadi zot, pou fer zot gagn enn ti kalman, enn ti trankilite, me Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou fer zot bwar, tusqa min aynin aniya, pou fer zot bwar depi enn lasours ki so delo finn sofe, enn kalite sofe, finn vinn bouyan dan so dernie degre. Vinn bouyan dan so dernie degre. Savedir, se sa kalite delo la ki pou donn zot pou bwar. E dan Koran mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan hamim ki pou donn bann dimoun bwar. Alor, kan zot pou bwar sa, li pou desir tou bann antray, li pou ale mem. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone kouma pou vid sa delo lor zot, pou vid sa lor zot latet. Kan pou vid sa lor zot latet, li pou desann ziska zot vant, li pou pran tou, li pou desann ziska ki li pou al kot zot lipie. Alor, sitan sa delo la, li so, li plis ki bann lasid. Lasid, avek saler ki ena ladan, kan ou met li enn plas, li brile, li ale. Kifer? Parski li bril partou, li ale. Alor, sa delo la, li pou vinn plis ki lasid. Li pou vinn pli so ki lasid. Kan pe zet sa lor sa dimoun la, mazine li pe bril partou, li pe ale kouma enn pinision ankor. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre ki sa bann moman la, bann dimoun pou gagn fin boukou dan lanfer. Laysa lahum ta'amun illa min dari'. E pa pou ena nouritir pou zot exsepte depi dari'. Dari', se enn nouritir ki ranpli avek pikan. Savedir, so kalite ki ete, se kan pou donn zot pou manz sa, se enn lot form de pinision ankor. E dapre explikasion de sa pie la, ena li lor later, me selman, seki ena dan axirat la, li zis lenon ki pou parey, me li pou diferan dan so zanr. Me Allah subhanahu wa ta'ala, lor later mem, finn fini donn bann dimoun enn ti apersi, enn plant ki ena plin pikan avek li, alor ki, kan li sek, okenn zanimo mem pa koste avek sa, parski li enn pwazon an limem e so loder for. Alor, pena dout ki si lor later mem, tou bann kreatir res lwin de li, mazine dan axirat, kan pou donn sa bann dimoun la pou manz depi dari, se zis kom enn pinision. Avek so loder ki ena avek li, avek so move gou ki li pou ena, avek so pikan ki pou pik zot touzour. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yusminu wa la yughni min ju'." Alor, li pa pou angres zot. Savedir, li pa bann kiksoz ki kan zot manze, pou grosi avek li. "Wa la yughni min ju'." E li pa pou profit zot nanye depi lafin. Savedir, li pa pou pas zot lafin ditou. Okontrer, zot pou kontign gagn fin. Li pou zis vinn kom enn pinision lor zot, ot ki pinision de dife lanfer ki deza pe bril zot, e kan pe pran sa osi, enn lot pinision andan zot lekor. Savedir, dife la finn kouver zot andeor, pe bril zot depi andeor, ki zot resanti limem ziska andan pe brile. Deza enn pinision. Sannla depi andan, met delo ki li desir partou, li bril partou, e met bann manze ki desir partou ankor, tousala, se kom bann pinision sever ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn prepare pou bann abitan dife lanfer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre kouma sa pinision la, li kouver sa bann dimoun la dan tou sans. Dan so linteryer e osi dan so lexteryer, e koumsa mem dan tou form, avek so pike, avek so brile, avek so desire, gagn fin, gagn swaf, plis lor la, li sifoke, pa pe kapav respire. Alor, dan tou form, Allah subhanahu wa ta'ala pou kouver bann abitan lanfer avek so pinision. Alor, se sa, al-ghashiya. Al-ghashiya, se Allah subhanahu wa ta'ala, so pinision pou bann abitan lanfer, li pou kouver zot avek so pinision, enn kalite kouver, dan tou sans, zot pou santi pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan deziem kategori dimoun, wujuhun yawma'idhin na'ima. Sa zour la, pou ena osi bann dimoun ki zot figir pou eklere, pou epanwir. Kan ou pou gete, ou pou trouv ena gete lor zot, zot zwaye. Alor, bann dimoun ki, kan ou gete, ou pou trouv ki zot dan bien terib. Alor, sa bann zwisans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot la, alor, kan zot gagn sa, zot kontan terib, alor, lor zot figir mem, fini trouv li, e pena dout ki pa zis zot figir ki pou zwir, me antie zot lekor pou zwir, me sa fini paret lor zot figir. Alor, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan bann ki zot figir pou imilie, alor Allah subhanahu wa ta'ala, pou bann bon dimoun, li pe montre kouma zot pou zwaye e kouma zot pou dan bien, kan zot pou trouv bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot, alor kan get dan zot figir mem, fini kone kouma zot dan bien. Li sa'yiha radiya. Pou zefor ki zot finn fer, alor zot satisfe. Zot satisfe pou zefor ki zot finn fer. Pena dout ki lor dunya, nou bizin fer zefor. Nou fer zefor pou viv dan lobeisans Allah. Nou fer zefor pou res lwin depi dezobeisans Allah. Sa se zefor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou nou fer. Selwi ki fer zefor pou li tini ferm lor so tawhid, li pa komet okenn shirk avek Allah. Li tini ferm, li fer zefor pou li swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li pa ador Allah subhanahu wa ta'ala par bann bida. Li pa ador Allah subhanahu wa ta'ala par bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba pa'nn ansegne. Me li tini ferm lor sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann sahaba finn konpran, finn pratike. E li tini ferm lor bann ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lord pou fer. Li res lwin. Li fer zefor pou li res lwin depi tou bann pese. Pena dout ki sa dimoun la, pou sa zefor ki li finn fer lor dunya la, tou zefor, pou so namaz, pou so roza, pou so qiyam, pou so tilawat Quran, pou so zikrullah, pou bann madam ki, malgre fer so, zot abiy zot korekteman. Alor, tou zefor ki ou finn fer, ou'nn gard relasion familial, ou'nn obeir ou paran, alor tou bann bon zefor ki ou finn fer, pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou sa bann zefor la, vwala, le zour di Qiyama, aster li pou donn zot zot rekonpans. في جنة عالية. Zot pou dan enn jannat ki bien eleve, ki bien lao. Alor, jannat Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala finn elev li pou donn li so grander, so valer. E pena dout ki jannat, so valer li gran. Akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan enn hadith qudsi, ki jannat, li finn prepar pou so bann bon serviter, e dan sa jannat la, okenn lizie pa finn trouve sa, seki ena laba. Okenn zorey pa finn tande, e okenn leker pa kapav mem panse. Alor, zis pou donn nou enn ti apersi, ena bann non ki finn mansione. Me kouma Ibn Abbas radiallahu anhu fer nou kone ki seki nou kone konsernan jannat, se zis bann non. Se zis bann non la ki nou kone. Dan jannat pou gagn rezin, pou gagn grenad, pou gagn bann fri, pou ena larivier. Sa bann non la nou kone. Me selman, so realite, realite de sa bann kiksoz la, se fodre kan nou rant laba mem, lerla ki nou pou konn sa bann realite la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou tou pou, e li fer nou tou fer bann aksion ki pou amenn nou ver so jannat, e li rekonpans nou par so jannat, e nou zwir sa bann faver ki ena dan jannat la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sa bann dimoun ki fer zefor la, alor zot, zot pou dan bann jannat ki bien eleve, e so elevasion, li pou depann lor bann aksion ki ou fer. Pli ou fer pli boukou bon aksion, pli ou ran li pli ot. E ant enn ran ziska lot ran, pena dout ki so distans li parey kouma ena ant later ek lesiel. Sa se distans ki ena ant enn ran ziska lot ran. Alor, pena dout ki pli enn dimoun fer pli boukou bon aksion, sirtou la, lemwa de Ramadan, se enn gran lokazion pou nou fer maximum bon aksion ki nou kapav. Nou res dan zikrullah, nou res dan fer tilawat Quran, nou res dan aprann nou din, nou res dan fer bann nafil, nou res fer bann ibadat nou ale mem. Alor, sa se pa le moman pou nou perdi letan dan bann travay initil, oubien dan bann kiksoz initil. Alor, ena boukou dimoun dan lemwa de Ramadan, malgre dan lemwa de Ramadan, ou trouv zot perdi zot letan lor portab, pe get isi, get laba, pe zwe, oubien pe swiv bann seri, oubien pe asize, pe koz koze, pena dout ki sa. Ofet, enn mizilman pa sipoze mem amenn sa kalite lavi la. E dan lemwa de Ramadan, li pli pa sipoze amenn sa kalite lavi la. Me kan bann dimoun pa konn valer lemwa de Ramadan, alor lerla, ou trouv zot perdi zot letan dan bann kiksoz initil, san ki zot profit bann moman ki ena bien valer. Lemwa de Ramadan, sak segonn ena gran valer, alor pena dout ki li inportan dan sa mwa la, nou fer maximum zefor pou nou res dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, dan diferan form de ibadat, pou ki nou amenn le maximum le zour di Qiyama, pou ki noumem nou kapav gagn bann plas pli ot le zour di Qiyama, e pena dout ki Jannatul Firdaus, li bann jannat ki pli lao, akoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann nou pou nou dimann avek Allah pou li donn nou Jannatul Firdaus. Alor, kan nou pe dimann avek Allah pou donn nou Jannatul Firdaus, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tou vinn parmi bann abitan Jannatul Firdaus, me li inportan osi ki nou fer sa bann zefor pou ki nou gagn Jannatul Firdaus. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "La tasma'u fiha laghiya." Dan jannat, pa pou tann okenn bann koze fitil, bann koze ki pena sans, bann koze initil, bann koze ki perdi letan. Alor, akoz sa ki nou, etan bann ki ena iman, nou pa kapav travers nou bann letan dan bann kiksoz initil. Bann kiksoz initil pa amenn nanye sa, pa amenn okenn profi ni kote dunya ni kote axirat. Alor sa se pa kalite de bann mu'min. Bann mu'min, zot servi zot letan dan bann kiksoz ki itil, bann kiksoz ki pou profit zot, e dan axirat, laba pa pou ena sa bann kalite koze la. Alor, si sa kalite koze la pa pou ena, alor bann maltrete pa pou ena, zoure pa pou ena, bann move koze pou pli pa ena ankor. Fiha aynun jariya. Alor, dan jannat, ena osi bann lasours ki pe koule. Savedir bann lasours ki pe ale kouma bann larivier. Alor, dan jannat, pena dout ena diferan larivier, larivier delo, larivier dile, larivier dimiel, larivier khamr. Alor, tou sa bann larivier la, li pou dan dispozision de bann dimoun ki finn viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "Fiha sururun marfu'a." Alor, ladan ena bann lili oubien bann tronn ki bien eleve. Savedir kan dimoun pou asiz lor la, savedir zot pou trouv tou zot bann faver divan zot. Ninport ki bann zwisans ki ena dan Jannat, tou pou divan zot dan zot dispozision pou ki ninport ki moman zot bizin li, li la. Li pou vinn ver zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "وأكواب موضوعة." E ena bann koup. Bann koup ki, bann ver ki deza finn fini plase, li la, li dan dispozision, ninport ki moman, savedir ou bwar de seki ou anvi. Ou bwar de seki ou anvi. Savedir li deza disponib la, ninport ki moman ou pe bizin li, li deza la. "ونمارق مصفوفة." E ena bann kousin ki fini mete, ki li an saf, li fini dres li tou bien, zoli pou ou. Alor, pou ou ale, ou al kas ou poz lor la. Alor, bann kousin ki finn mete, "وزرابي مبثوثة." E ena bann tapi ki finn etale. Alor, pou ou kapav al kas poz ninport kot sa. E tousala, pena dout ki se zis bann non, kouma nou redir. Me so kalite pou extraordiner. Si lor dounia, parfwa ou trouv bann sofa extra zoli, ou trouv bann tapi extra zoli, imazine dan axirat, dan Jannat, pena dout se Kreater de zoli, limem ki pou fer, inn prepar sa bann kiksoz la pou nou, pena dout ki so bote pou extraordiner, ki zame personn pa finn trouve, okenn zorey pa finn tande, okenn leker pa kapav mem panse. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou enn apersi konsernan bann diferan fason ki bann dimoun pou zwir depi dan Jannat. E dan Jannat, tou bann kiksoz pou dan ou fasilite pou servi li. Li pa pou difisil, tou la, tou ninport ki moman, kantite ki ou bizin, konbien ou bizin, li la, ou servi, ou ale mem, ou rezwir, ou ale mem. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Jannat ki finn prepare, pena dout ki so zwisans, li pou kouver bann dimoun dan tou lang. Parey kouma bann pinision, li kouver bann dimoun dan tou lang, kone ki bann faver Allah subhanahu wa ta'ala pou bann ki finn fer zefor, ki finn fer bann aksion ki amenn zot ver Jannat, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou zot si, li pou kouver zot avek so bann faver, avek so bann zwisans, e zot pou zwir dan tou fason, avek so bann kiksoz ki zot pou bwar, zot pou manze, e avek bann kiksoz ki zot pou trouve, savedir zot lizie mem pou kontan, zot figir pou eklere. Alor, dan tou fason, Allah subhanahu wa ta'ala pou kouver zot avek so bann faver. Alor, akoz sa mem ki sa soura la apel sa soura Al-Ghashiyah, parski Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa soura la, li pe montre le de tip de personn ki pou zwenn avek Allah subhanahu wa ta'ala le zour di Qiyama, bann ki pou merit pinision, kouma so pinision kouver zot, e bann ki merit bann faver, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pou kouver zot avek so faver. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li sorti konsernan axirat, li vinn lor dounia pou fer bann dimoun reflesi lor bann realite ki ena devan zot, pou zot kapav kone ki rol zot bizin amene lor later. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟" Eski zot pa get konsernan bann samo, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kre sa bann samo la? Pena dout ki samo, an limem, li enn zanimo ki li ti dan dispozision de bann Arab. Ninport ki moman, bann Arab, zot konn sa zanimo la bien e zot konn bann kalite ki ena dan sa zanimo la. Alor, li enn zanimo extraordiner mem. Samo, parmi tou bann zanimo, pena dout ki li meyer de bann zanimo e enn zanimo ki ena bann kalite extraordiner dan li. So manze mem, alor, li kapav gard so manze, so bwar, e li fer enn long larout, kapav enn mwa, enn mwa edmi, li pa bizin manze, bwar. Alor, pena dout ki sa, li bien itil pou bann dimoun ki zot pou vwayaz lor dezer. Parski lor dezer, pena manze, pena bwar, pena nanye. Alor, enn samo, si li fini manze, li fini bwar, enn kout li bwar, li kapav bwar, sipa 200 lit delo. E li gard li. Li ena so rezerv, li ena so bann tank ki li rezerv sa bann delo la. E, kouma sertin bann oulama dir, mem li kapav bwar dilo sale. E li, dan so sistem, Allah subhanahu wa ta'ala finn met pou li kapav separ delo sale, fer profit zis avek so delo ki li bizin. Alor, tousala se bann kalite ki ena dan samo. E koumsa mem, so manze, li gard li dan so Lagres ki ena lao, kan ou trouv sa bos ki ena la, alor ladan li gard so manze. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre sa zanimo la, enn kreasion extraordiner. E li kapav lev bann pwa bien lour. E li pa bizin ed nanye. Li kapav pe asize. Bann dimoun atas zot bann kiksoz ki zot pou anvi mete lor li. Answit, li leve kouma nanye ditou. Alor, ziska li kapav lev, kapav lamwatie tonn. Enn samo, li lev lamwatie tonn, nanye ditou. E li marse avek sa enn long distans. Pena dout ki alepok, pa ti ena kamion, pa ti ena bann lif, tousala. Alor, sa ti ed bann Arab boukou. Alor, ena boukou sign dan sa zanimo la. Apart ki zot ti pe servi so dile pou bwar. E mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn met gerizon dan so dile e dan so lirinn. Ziska mem dan so lirinn ena gerizon. Alor, akoz sa mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti konsey sertin bann dimoun pou sertin maladi ki zot ti gagne, pou zot bwar depi dile chamel e pou bwar depi zot lirinn. Alor, pena dout ki tou sa se bann kalite extraordiner ki ena dan sa zanimo la, apart ki nou kapav manz so laviann si, e kapav servi so lapo. Alor, tousala se bann kiksoz ki bann dimoun finn touzour servi avek samo, akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn atir latansion de bann Arab konsernan get kreasion de sa samo la. Alor, si nou reflesi lor sa, lor kreasion de samo, avek mem ki kantite saler, alor nou, si nou al lor disab so, nou pa pou kapav poz nou lipie oubien dormi lor la. Me enn samo, li dormi trankil, savedir so lapo prezerv li, protez li. Sitan so lapo epe. Alor, enn zanimo extraordiner. E li konn so reper bien, li. Si li ena ale, li konn so sime retour. Ou pa bizin rod li, li konn vini par limem. Enn zanimo extraordiner, akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann bann dimoun pou zot reflesi lor kreasion de sa bann samo la. Par sa, zot fini kone ki enn samo parey pa kapav finn gagn sa bann kalite par limem. Oblize ena enn kreater ki finn kre li, e se Allah subhanahu wa ta'ala ki bann Arab zot tou kone. Kan dimann zot kisa ki finn kre later, lesiel, e tou kiksoz, zot tou pou dir, se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe demann zot pou zot reflesi lor sa bann realite ki ena devan zot la. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at." E eski zot pa reflesi osi lor lesiel? Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn elev li? Alor, san okenn kolonn ki pe tini li, alor enn gran lesiel koumsa, kouma enn twa lor nou latet, alor si enn dimoun li reflesi lor lesiel si, pena dout ki ena enn gran sign ladan. E ninport kisannla ki li reflesi lor ninport kwa, ninport ki kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, ninport ki kreasion, pena dout ki li oblize tom a la konklizion ki oblize ena enn kreater ki finn kre sa, parski kiksoz pa kre limem, e ni kiksoz vinn lor later par limem. Alor, bizin ena enn kreater ki finn kre li, finn anvway li lor later. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou reflesi lor sa grander de sa lesiel la e fason ki Allah subhanahu wa ta'ala pe tini li san okenn kolonn. Alor, pena dout ki linn elev li enn oter extraordiner ki dimoun pa kapav ariv laba par zot, exsepte kouma nou kone Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se fodre Jibril alayhi salam finn vini ansam avek Bouraq, lerla ki linn resi mont ver lesiel. Sinon, insan koumsa, malgre ki kantite avanse li kapav avanse dan lateknolozi, zame, ki apel zame, li pou kapav ariv ziska lesiel. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "Wa ilal jibali kayfa nusibat." E konsernan bann montagn, kouma nou finn fixe zot. Alor, bann montagn, pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fixe montagn pou tini sa later la. Montagn enn balans. E li fer later tini ferm lor, pou ki li pa bouze. Si pa ti ena montagn, lavi dimoun ti pou anba lao sa. Pa ti pou kapav viv lor later. Later la ti pou tro bouze, nou pa ti pou kapav viv mem. Alor, montagn, Allah subhanahu wa ta'ala finn met li pou tini later. Alor, e montagn, bann Arab ti pe servi sa boukou. Zot ti pe amenn zot zanimo lor montagn pou fer zot zanimo manze. Zot ti pe repoz zot dan bann kav ki ti ena. Alor, tousala, se bann kiksoz ki alantour de zot, ki zot ti pe servi, ki zot konn tre bien so valer, ki kantite li itil pou zot, pena dout ki tousala, Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou dimoun reflesi anmemtan. وإلى الأرض كيف سطحت. E eski zot pa get konsernan later osi, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn nivle li, finn aplani li, finn fer li plat? Alor, sa pa vedir ki later li plat. Pena dout ki later an limem, li koni ki later li oval. Me selman, isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre kan nou get later, kouma nou trouv later? Nou trouv li plat. Setadir, nou regar ki nou get later, se li plat ki nou kapav marse fasilman lor la, viv fasilman lor la. Alor, tousala se bann fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete lor later pou ki bann dimoun viv. Zot kapav plante, zot kapav vwayaze, zot kapav aranz zot lakaz. Alor, tousala se bann fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan dispozision insan. Alor, kifer li met tousala? Pou ki insan la, li rekonet grander de sa kreater la, e insan la, li fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li ordonn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam e bann ki vinn apre li, li dir, فذكر إنما أنت مذكر. Alor, fer le rapel, sinpleman, to enn ki fer rapel, twa. Twa, to devwar, se rapel bann dimoun. To devwar, se pa fors dimoun. Akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, لست عليهم بمصيطر. Alor, twa, to pa enn ki, vedir, kouma dir, enn dominater, ki ve fors dimoun. Nou pa gagn drwa fors dimoun pou fer ninport ki kiksoz. Nou, nou travay, se zis ordonn lebien, anpes lemal. Selwi ki aksepte, alhamdulillah, li pe rann limem servis. Selwi ki pa aksepte, pena dout ki li pe met limem dan problem. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konn so travay ki ena pou fer. So mision, se zis transmet le mesaz. فذكر. Alor, dan soura Al-A'la, Allah subhanahu wa ta'ala ti koz fer le rapel. Isi osi, Allah subhanahu wa ta'ala dir fer le rapel. Alor, enn parmi bann rezon ki fer sertin bann oulama, zot dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam lir sa de soura la dan bann Eid e dan Jummah. Alor, kifer? Parski dan sa de soura la, toulede koz konsernan bann rapel, e bann rapel tre profitab. Ninport kisannla ki, kan li tann sa, li konn sa de lextrem ki ena la. Enn lextrem, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li kouver bann dimoun avek pinision kan zot dezobeir Allah. Enn lot lextrem, se bann ki pe gagn bann zwisans extraordiner kan zot finn fer zefor pou obeir Allah. Pena dout ki sa se pli gran rapel ki kapav ena pou ki enn dimoun li amenn enn bon lavi lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li finn presize, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e mem bann ki fer dawa, fodre pa nou vinn bann ki, vedir, bann diktater. Vedir nou fors dimoun. Non, nou, nou devwar se zis ki, nou devwar se zis transmet le mesaz dan enn meyer fason, ordonn lebien, anpes lemal. Alor, selwi ki ekoute, alor li pe rann limem servis, nou, li pa nou devwar pou nou fors bann dimoun. E de la, li inportan pou nou konpran ki enn dimoun, li bizin pa gagn traka, enn fwa ki li finn fer so zefor, savedir kot Allah li pena nanye pou per. Savedir, si dimoun pa'nn aksepte, se pa li ki an tor. Se bann dimoun ki pa'nn aksepte la ki zot an tor, akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, إلا من تولى وكفر. Exsepte bann ki tourn ledo e fer kouf. Savedir, zot pa, bann dimoun ki zot pa amenn iman e zot fer kouf malgre ki rapel zot, alor sa bann dimoun la, pena nanye lor twa. Ni lor bann ki pe fer dawa, pa pou ena okenn problem lor zot, parski zot, zot fer zot devwar. Se bann la ki finn tourn ledo avek bann verite, ki finn vinn ver zot, e se zot ki finn fer kouf. Alor, sa bann kalite dimoun la, kan zot fer kouf e zot tourn ledo avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, pena dout ki la, فيعذبه الله العذاب الأكبر. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pou pini li par enn pinision ki pli gran. Pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan Allah pe dir ou so pinision gran, e li pli gran, pena dout ki seki bann dimoun sibir lor later. Parfwa, ou trouv, sipa ena tsunami, ou trouv tranblemandeter, ou trouv inondasion, ou trouv la ena COVID-19, Alor, tousala, se bann diferan form de pinision, me selman, kone ki seki ena lezour di Qiyama la, sannla enn parmi bann pli gran pinision ki pou ena lor bann dimoun sa. Bann kafir, bann ki pa finn amenn iman, bann ki pe refiz pou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala e pou mars dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki sa bann dimoun la, kan zot pou pini dan dife lanfer, sa pinision la, se enn pli gran pinision ki zot pou gagne. Malgre ki ena pinision ki dimoun kapav gagne dan kabar osi, me seki dan kabar la, li feb konpare avek seki ena dan axirat. Laba, se pli gran pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare pou bann dezobeisan. إن إلينا إيابهم. Sertennman, se ver nou ki zot ena pou retourne. Pena personn ki pou sape. Tou dimoun ki finn vinn lor later, zot tou pou bizin retourn ver Allah. Zot tou pou mor e zot tou pou resisite, savedir zot pou releve apre zot lamor. ثم إن علينا حسابهم. Answit, se lor nou pou fer zot kont. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer nou kont. E nou kont, se seki nou finn fer lor later. Seki nou pou amene kot Allah subhanahu wa ta'ala, ladan mem ki pou fer nou kont. Me pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou bann dimoun ki finn amenn iman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou apel bann dimoun la, e li pou montre zot, zot bann erer ki zot finn fer, zot bann pese ki zot finn fer. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir zot, mo finn kasiet sa pou zot lor dunya, alor azordi mo pe pardonn zot pou sa. E li pou zis prezant sa divan nou. Me bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot rann kont mem. Kifer to'nn fer tel zafer, tel zour kifer to ti fer tel zafer, sa kifer to ti dir, sa kifer to finn fer. Alor, tou sa bann pese ki bann dimoun finn fer la, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou poz zot kestion, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, ninport kisannla ki Allah subhanahu wa ta'ala pou diskit avek li, kifer to'nn fer sa, kifer to'nn fer sa, alor sa bann kalite dimoun la, zot pou perir. Pa pou sape. Alor, tou bann kafir pou ladan, san eksepsion. Allah subhanahu wa ta'ala pou blam zot pou tou bann dezobeisans ki finn ena divan tou bann kreatir. Pena dout ki se limiliasion. Kifer to'nn fer tel pese? Kifer tel zour to ti fer tel zafer? Kifer to ti dir tel zafer? Alor, fer atansion. Lor later, li inportan pou nou get bien ki kalite aksion nou pe fer, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala pa imilie nou lezour di Qiyama. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou fer sa bann kalite aksion ki li pou onor nou, par met nou dan so jannat, e san ki nou pas par okenn de so bann pinision, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li osi protez nou depi bann aksion ki amenn ver dife lanfer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou depi tou bann pinision ki ena dan lanfer. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki dan sa soura la, dan so finision, alor li finn rerapel nou konsernan sa de tip ki li finn koze o koumansman la. Alor sa se enn tipe parfwa relasion ki ena ant koumansman enn soura e finision enn soura, kouma boukou bann oulama atir latansion lor la dan plizier bann soura. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou profite avek sa bann rapel la, e li fer nou vinn parmi bann ki ekout laparol e met an pratik, e li fer nou touzour viv dan so lobeisans e res lwin depi so bann dezobeisans. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.